sakuna ei panpi hung ham ti. Ka ta in hoi sakuna ei panpi hung ham ti. Pakai jakon ahi, phatthei kona ahi. Ama bou ahi, ka lampi ei salva. Pakai na loupi ngei se, hibang long ngailu nei chan hi. Lhasa a nei sim a phattheina nei chan hi. Lhasa a nei sim a phattheina nei chan hi. Sun ding neilou ima hilou, nang beisa ahong kiu. Nang jing a kingai kahi, ka kingai na nahi. Ka bel songpi nahi, ka lungmong na pe. Thildang iman ei chamkim sah thei poi. Pakai na loupi ngei se, hibang long ngailu nei chan hi. Lhasa a nei sim a phattheina nei chan hi. Lhasa a nei sim a phattheina nei chan hi. Ka ta in hoi sakuna ei panpi hung ham ti. Ka ta in hoi sakuna ei panpi hung ham ti. Pakai a kon ahi, lolhinna galjona, kengoi chinna ei chingpa ahi. Pakai na loupi ngei se, hi ma bang uva chu, Tupa Lalsanglen le Tupa Lentunhao Hangsing, amani hi puten vangthumpina le maicham sempina kin gon ahi ti chu heuvin. Hiche a minister kin thempu a ipanpi diu, Pastor Jamthang Misao, ama ahin, nisim 15, thatun kum 2024, Sinpat ni aphat, 11:30, pung 11 le makhai, akeh tiu ahin, aphat jong kitoh chat ahi jeh in. I program te ho hi, ban nei cha na che diu hin tin, hichun, i program hi keiman kha ve ta lang ahin nei ing kating. Thangvahna la ina sa diu chu ahile, Houbung la number 4, Pu Pathen Chungnung Pen. Thangvahna taona ineipi diu, MN Lunminthang, Houbung Chairman, T Gamleiphai Christian Church. Lemna thusei, program a chun Pu Lalkhohen Khongsai kiti in, hiche boina um jeh chun, Pu Thangboi Chongloi in anei ding ahitai. Mipi bonchan Pathen jana thangvahna neikhom dingin, Houbung la number 4 hi dinmun in sao tuin, taona nei ding pa la sa tai pen en ni ti pai pai ding san hai san. Mite taona sang Pathen nahi jeh in. Namite nasinmo athumnau pe jing. Nachate gal le ham nangailu jinge. Thudih a thilpha bol, thudih a thilpha bol. Thudih a thilpha bol, lungsun ngai poi. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Mipite le nangma thu dou jing ho hi. Tua huhhinga um theina diuva. Ipi kati diu ham, ipi kati diu ham. Ipi kati diu ham, tiu hen lang, amen. Tuni chana tahsa le lhagao a hinna le damna ipeuva, ka Pa um jing Pathen nangma nahi jal in nakom kipa thu seina min loupi sangtah in kahin thangvah uve. Mi tamtah dinga tuni phat sung jeng tah jong kana le lhisona boina tampi um intin. Hijongle nalungsetna, nang mi ngailutna jal in, hiche khosung vengsung le mite cheh, chule muntin gamtin a tuna hung kikhom sopi ho, damna hinkho le phat pha neipeh jal in kipah uvin nangma kathangvah uvin ahi. Tuna kapu le kapi, chule kasopite ho in gon hi, boina le hahsatna imacha umlou hela damsel a, apat a pat a ajo chan ding Pakai Lhagao Theng Pathen chun nei umpi in lang. Ka phat teu hi nangma min a jo a um theina dingin Pakai Lhagao Theng Pathen nei umpi kit tauvin tin na khut a hin pidon eihuhhingpu Jesu min in kong ka taovin ahi. Nu Joyce, Pathen vahchoina lasa dingin na kigo in lang. Hiche masanga chun tuin lemna thu eiseipeh ding Pu Thangboi, aman phat hin pe nai in tin. Hin le phat tin. I kimvel u, boina hahsatna, lungjin lungkhamna tampi um hen lang. Sopi le nao, thina manna toh a, lungjin a lungkham a, mihem um ta jong leu hen. Pathen lungsetna jal a i chennau, gamkai sung boina hahsatna umlouva. Tuni nikho a hilai mun a, tute ni, Lalsanglen le Daithunghao teni ucha, Pathen henga vangpum pehna program kihong ho, amun le phat chun Pathen in eipui lhung uva, program ho pan thei a um tah jeh uvin amasan Pathen ka thangvah in ahi. Tulai, boina hahsatna tampi um hen lang, amimal in insunga toh le tham boina tampi nei jong leu hen. Tuni kin kigonna a ngailutna jal a, mi hijat hi, pi le pu, nu le pa, sopi nunao te ho jousen, gelkhohna jal a, insunga toh le tham tampi nahin dalhah uva, hiche kin gonna nahung kalson uva, nangho jal a, kin gon ho lolhing thei a um jeh in, nachung cheh uva insung mite thalheng in Pakai min in kipa thu kahin phong in, tuni a hung kalson ho jouse, ka ngailut nau, nachung cheh uva ka kon ka lhon in, tuni a kin gonna nahung kalson nau, insung mite thalheng in, lemna thu kahin phong in, nachung cheh uva Pakai in Pathen in aboh cheh tauhen, ka kipah e. Hello, hello. Ka kipah in, ka nu le ka pa. Program bouseh a eikou louvin, Pathen vahchoi lasa thei dingin jong eigeldoh in ahile, ka nu le ka pa te insunga chunga kipa thu kasei in, bolpeh thei kanei pon, peh thei jong kanei pon hijongle, Pathen in eipeh, Pakai vahchoi la kasahpeh hi amaho insung dinga kapeh thei pen chu ahi ti chu kaseidoh nom in, Pakai vahchoina dingin kahin lo pen ahi ti la sinsang e. Hello, hello. Tua hi maicham sempina Pi Haukhonei, Chongloi api, Letkhonun, Lalsanglen le Letkhonhao dinga pi in maicham semna hin nei intin. Hichu toh kilhon chun kin thempu pastor pa in aphat hin kilah paipai dingin hetsahna chun ma kan nei paipai. Maicham kan sem masangin chang khat chang ni gasei inge katin. Pai kasei lou a le phat kanei lou ti hitan. Pathen lungsetna insunga le teng le tute a konin phattheibohna, Pathen lungsetna akichangin vannoi leiset boina le hahsatna um henlang, teng le thina manna tamtah um jongle, khosung le vengsung, teng le igamsung u Pathen in eihuhhing phat jal uvin, amasapen in Pa Pathen kan thangvah masan ahi e. Teng le katupa Lalsanglen le Letkhonhao hi aneo hon a pat na hi chulai a hi anu le apa toh ana kiumkhom hin ahile, Lalsanglen le Letkhonhao hi chate dang hon jao henlang le angaima maithei uvin ahinla, kangailutna hi kacha tabang ahilou a le katu tabang in ngailutna khat hi kana nei in. Anu in pui ding atin, apu in ana ja nom behseh pon, gal le tol lai hin, sum le pai hahsat jeh chun, tin na ja dan ahi vang chun kei hi kaphatsah gangchal ahi e, ipi jeh ham tia ahile, itute in a hung kipui a, aputen phatthei aboh ding, teng le mi tamtah kikou jou hih jongle, maicham kasempi ding hi kei jong kathanopna le kalunglutna khat hi jeh a chu. Anu in ja, apu in ajah da thim vang a chu, anu toh hin kakithim ho lele hon a, kabol dan a hon, kabang a hi hinla. Pathen in phatthei boh hon intin Lalsanglen jong anu le apa in akineppi na bangin, anu le apa in doctor dinga kineppi hon ahin, Letkhonhao hi le sepai sap mijol dinga kineppi hon ahin, hijeh chun amani jong pontho hon intin, Pathen damna pe hon intin, lekha simna lam henlang, teng le tahsa damtheina henlang, ipi jongle, api keima in alolhinna hon ding le adamthei hon na dingin maicham kahin sem e, kakipah e. Tu phat chan geiya damna eipe Hatchungnung Pathen thangvah in um hen lang, sopite ho. Tuni phat tah hin vannoi hi minai mu thei le kap le ma va lunghem a lungdong a phoisa tamtah um ding ahin. Jani khat vini thilsoh chu nisa jong alamdang in, nikho jong alamdang in, lunggel anom pon, ipha nem in, lunggel lhasam in, nam kei in lungthim ahin. Apuma hin khun aman nau tamtah ana um in, jongle. Tuni chu jouse toh Pathen in eichom phat uva. Hiche kin gon, ani kigon nia pat na, tuni chan geiya Pathen in hiche kin gon ho lolhinsah dinga damna eipe tau, Hatchungnung Pathen thangvah in um hen lang. Mite sanga phat joh jeh u le, ichonphat jeh u imu u ahipon, Pathen mi ngailu mi lungsetna. Hiche kin gon kigong hi, tekah banga sei dingin, insung mi ahi. Insung mi chunga hin dammo bisi jong thei ahin. Chule, hiche lai kin gon a pang dinga hung kisun kin thempu kei jong dammo thei kathi thei kahin. Adanga hiche lai mun a hung pang ding ahilou le, chanu nei jouse jong ahin, adang dang va tou ding pute ho, pate ho, ngailut chang ho, kikou nau banga hung tou khom nau hi ngaito teng le, chu jouse hi Pathen phatna ahi jeh le bel Pathen thangvah uvin ahi. Tuni hi naopui kiti hi kangaito teng le, pute paten bil mu lou ni kiti jong chu kisei ding. Ineo laiya pute koma nao kipui kiti hi, imacha pang lou hi lamin apu koma nao apui le, apu in sao an o pi a pa theng thung an to a. Tou teng le, acha khat an kichai le, chohcha. Sao pa theng chuan chohcha. Tunin, icha khat, inao khat, tute koma puilou kiti hi, igel a ahile, lolhin, lolsamna khat chu ahi. Ken jong, koi koi ham pu, pu dam lai jong kana pui ta. Ahile, kana kibol lai ta na pu nu ha dam mo na ti ta. Hi le kibol thei ta pu. Ahile, anu jong chu ha dam mo tin ta na ahile, an pate ho chun, nu lam chap an bol, kibol. Nu lam chap bolpi ding an bol lai tau, chu ha dam mo, gari tou chu jong ta ma, gari tou na jam ta. Hiche lam kana kache jou lou pha lou hin, Mapu Kolsei te nang bol. Hiche ni chun nao akipui lou sese kana pui. Pathen le ka Pathen ka sim dong kati. Joseph in Pathen in Egypt gam sunga eihinsah kachapate ni chu ahi lhon e ati. Jacob in phatthei boh inge, kin puilut in ati. Atehset behseh tah jeh in Jacob amit athim in, kho amu chen thei tapon. Chapang teni chu Joseph in ahin puilut le Jacob in akoi in achop tai. Psalm number 120. Kahin sim beng katin. Ven chate hi Pakai a kona gou ahi. Pakai thilpeh ahi. Pathen, le ka Pathen, thingdong teni pan, Pathen ko ahi. Sopite ho, gou kiti hi veleu hen, leiset a gou tamtah aum in. Insunga jong hin, nei le gou tamtah hi kingaicha in. Lou mun hihen lang, ahilouleh gancha hihen lang, ahilouleh property, hichu gari, machine, jat chom chom hi gou dingin akihol e. Gancha jong, gancha chom chom in akivanom in, chu jong hi gou akiti vangin, gel leu hen gou ahithei pon. Ijeh inem itile, na ngaitah, na khohsah tah gancha jong chu, an na ne khom thei pon, tou teng le na che khom thei pon, chule na lum khom thei pon, na kihoupi thei pon. Ahinla thupi pen tah khat chu i vet nai le, ven chate Pakai a kona gou ahi, ati hi, gou kiti hi, veleu. Pakai a kona gou ahi dan chu ana veleu hen, chan geiya loupi tam kiti hi, sopite ho mudoh thei u chu. Hichun hitobang gou loupi tah hi Pathen in eipeh nauva hin, mipi jat panga ngai, panga lungsetna gou hitobang eipeh hon ti ngaito teng le, tulai a hin, i vet teng le, leiset a hin, gou, chate, naote, ho jong hi ipi ham, nu le pa in, alam louva, ahilouva ahile, alei a jong, abong loi, thil jat chom jat chom a, inam lah uva, ana um dan jong aumpon. Anu apa kihet louva, gamla a ana um loi jong aumin, ahilouva ahile, dustbin a ana um loi jong tamtah um da pon, hitobang ahin. Pathen in eipeh gou loupi tah ho jong hi, ipi ham itile, Pathen angsunga dinga hi ding lou tah ana hithei lou jong hi, tamtah ana um e. Jacob in Joseph koma, hiche chapang teni koi ham tile, Egypt gam sunga ka um a Pathen in eipeh chate ni tia asei chu ngaito a le, tunin jong tute ni, mi ni ahi kit in na. Tute ni mi ni ahi kit in. Hichun kagel a le, tute ni hi, naosen jong ahi lhon pon, chuteng le, se thilpha he jong ahitan. Hichun tute ni koma kaseipi nom chu, katulai jong tute man ulai jong. Tute ni te. Ai ta kive ta ding te. Lai ang to ni ba. Ipi le hilou ham, sui doctor ni ham ta. Mai doctor tu na. Nang ipi le hilou. Sepai officer na adin ba. Ini has ma de siman tu ba. Kam tu ba. Proverb bung 22 chang 4. Kineosah Pakai thu nit man chu houna le jabona, hinkho ahi ati. Chule Thuhilpa bung 6 chang 23 kasei kit uva le, Pakai in adei bolte chu chihna, hetna, chule lupna ape ahi. Chonsete vang natong sum hol a, angaise a, akholsah tina, Pathen lungtohte pe dinga akholsah ahi atina. Pathen lekha Pathen simdoh tuni pan Pathen kona ja chu tham tile. Kineosah a Pakai thu nit man chu ti hin tunia hi officer, sepai leng officer nahi nom a, doctor nahi nom a, ahile. Hiche doctor pe thei pa, damna pe thei pa, chihna pe thei pa chu tham tile. Kiletsahna, hoithosahna, lou a kineosah tah a, i tham tile Pathen tengbul a nakipelutna, taona kathoh a, nanu napa, i chingtah na taona neipi, napi napu taona naneipi ho hi. Hatna sunga lekha nasim a nalolhin diu ahi ti hi Pakai min a kaphongdoh e. Proverb bung 22 chang 6na a chun, chapang chu achon dungdol in khongkhah a chun ategel sumil lou ding ahi ti ahi. Tuni nanu le napa, i tham i tah le nakhongkhah ho hi naphona um intin, nalunghan kumna um jongle, ngailut val jeh a, lungset val jeh a napholhonna ahin, hichu i tham i tile. Hiche a kona chu nangni jong nakigel lhonna, kanu le kapa eingailutna, ipi dinga eingailut, ipi eihisah nom ham ti hi nangni jong pan nalah lhon dinga Pakai mina kitem nom nau ahi. Hichun tua lekha nasim lhon, nasuh lhon lou ding chu, gollhang khat in lekha sim khat in apa koma, He pa, graduate kachai chai tengle sports car kanei choh peh ding. Ahile, graduate achai a hi ipi tin tile, apa hin Bible khat achoh a na, Bible khat achoh a, a cover jong hi ipi tin tile, phatah a sabi, phatah a atom a, tile apo a hi ipi tile, achapa min chu sut, asutpeh a sana asutpeh ahi, ahi sela sut. Graduate ahung hi nia hi apa, Boi, graduate nahi tan, hichun hiche Bible hi kangailut pen tah. Thilpeh dang sanga kangailut pen hiche Bible hi ven tia apeh chun alhase tan. Naneina gou a pumpi hiche Bible chu nanei jin lang, nanei jin lang, tin lhaset tah in alunghang in, ahile aman jong ina kon jam tan, ana lheimang tan. Ana lheimang phat chun, phat chomkhat hi ipi tin tile mun chom mun chom a ana um tan, mun chom chom a ana umna chun thu ahung kithang in, napa aum tapon, napa aum talou jeh hin insung hi ahom kium tan, insung kilo tan tia kouna aw aja tan. Kouna aw aja phat chun ache in ahile, a in a dining table a Bible chu apan apeh chu abang bang ana um e. Abang bang ana um e, aman abe ahile, Bible chu phatah in tin ache in ahung tan, aga phoh ahile, Bible sunga hin, hin tile, case memo, paper khat ahung khilha e ati chu. Ahung khilha a avetna ahile, ipi tin tile, lekha chun ipi tin full pay kiti na kisun tai ti chu. Pay ahi tai ti na. Aman thil sa pay. Ahile noiya chu Dilal pa in signature bol. Ahi chu ipi tai le apa le dei pen chu, kachapa hi graduate achai ni, achai chai tengle, hiche Bible aphoh a le chu amu ding, chou teng tah kipah ding, salam eibol ding, ahilou le eichop ding, tia salam ka eikoi ding, He pa, Kei chu kachai tan kasei bang bang a sports car khat nei chohpeh ding kakipah ta. Hei jeng a. Showroom a chu agil a ding a chu koi ahi. Ahinla aman Bible chu ana ve tapon, ana hong tapon. Hichun nanei jouse Bible chu nanei tan tia lunghang a aman adalhah chu akisih tan akap tan. He pa, nei ngai tan. Hiche nia nasei bang ti chu Bible ana hong jong hilang hinla. Nangailut lou, nalungset lou, nadam pehna hi, nakipa thu kasei ding. Tu nangma nei dalha tan, tu in hom kit um tan ti, kisih tah lainat tah a kap e ti hi akijah. Hichun tunin jong, nanu napa, napi napu hin, kagel a le, napi le napu te ho jong, mi chom a namu lou ding, nacha mong mong a namu, nachen khom uva, kei jong thong tin, koi jong koi ham ti jong hi, acha dan a, koi tah a, tute dan a ti chu, ita ham, chulai insung tute dan a, chu kamu na tamtah a um ji ahi, ahitabang a hin, nachen khom uvin, ahile, tunia, hitabang naopui kiti hi, adeh in, ham itai le, napi le napu in, ipham ngailutna jal chun, ipham gari nachohpeh u henlang, tabang nakipoh u henlang, ticket nabolpeh u henlang, cycle nachohpeh u henlang, thil tamtah nabolpeh u henlang. Hiche ho chu, henge tahsa ding chun, dei um nai. Ahin athupi pen tah chu tunia, khonung chan geiya mi khat nahung hina ding, khonung chan geiya doctor khat nahung hi ding, ahile tulai doctor kiti jong hi, athem penpen na. Athem pen, pastor ho jong thusei them penpen kingaitho ta. Asei them ho bou chu kingaitho ta. Ahilou doctor ho athem penpen ho kidal le le ata tu um ahi ta. Ahi ti ho tabang chu ga ngaito a le a chu doctor lai ga them pen hi ding. Chule hiche doctor pa chu mi a katham jouse, mi a bet jouse dam hi ding ti ho. Hiche ho jouse chu itup ti ve. Hia chu ipi ham. Itup pen u chu hiche chan le hiche mu dinga chu ipi ham. Eipe ding uva chu Pathen ahi, ipi ham itai le. Jacob sung chu koi jongle chihna ngaicha chun Pathen koma thum an. Chutile ichil u le pe ji Pathen chun ape ding ahi. Hia chu chihna thim eingaichat uva jongle Pathen koma ithum uva le ichil u le eipe ji Pathen ahi. A-it poi. Hia aman eipe u ahi. Pathen hia chu koi jongle angaicha chun akoma taovin lang thum an ati. Hiche tuni hin, chulai a hin, napi namaicham semin, chule napute in a nahung kipui nau chunga hin, kangaito a le, adeh in, lou kasei bangin, venchate Pakai koma gou ahi, gou kiti hi ipi ham. Ajou a sei nau. Tuni minu mipa dingin gou tamtah um nan, gou tamtah um vangin, ajeh in, asei in, akine khom thei pon, akidon khom thei pon, ahinla. Gou la gou lu pen, laigil ka, Pathen eipeh u phattheina hi, chate hi. Hichu tute ni nasumil lou ding chu. Naneo lai uva hi na, naneo lai uva hi ngailut tah nakijen u. Minu mipa chate ho hi. Aneo lai ngailut tah a kijen, lungset tah a kijen. Ahung let teng le, kicha kijen loi tamtah. Ahi chu insung hung lut pon teng le. Hung opo lang lung ta na. Hung opo lang lung a. Chou teng le, iti ham. Anu jong chubanga, ahingnu, ahingpa jong kicha leuva, thot leuva, tamtah le. Boi, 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 tia chu nam gei a lunghol ahi, kobang tamtah um da, nam sung in gel a. Hia hitabang chate ho chun, anu apa angsunga lupna to lou ding, hamkhatna chang lou ding. Hia chu tunia chuten, nalunga nasumil lou ding chu, kamitai le. Joseph in jong, apa koma, naosen teni ahin pui in, naosen teni ahin pui na chun. Hiche chapang teni koi ham tia ahol in, komu thou ahitan. Ahinla, Joseph chun, He pa, Egypt gam a soh a um laitah a, aman Pathen eipeh chate ahi tia asei chu hin pui in. Kin phatthei boh e tia nataopi. Tulai jong leiset a thupi pen tah chu phattheina chu thupi pen tah. Phattheina thupi pen tah, hiche phattheina hi pen tah le. Nu le pa phattheina, pi le pu phattheibohna, Pathen phattheibohna, achungnung pen khat jong chu ahi tin. Hiche phattheina ahoi pen, ahoi pen, achungnung pen ahi ti hi. Tunia, hiche phattheina jal a mi damthei a, mi ching a, han a, chou teng le, doctor khat hina ding, lolhing khat hina ding a, bol ho jouse jong ipi ham ita le. Ham abon a chu lolhin vang vei chu ahipoi. Ahinla losahna tamtah anei nau, jou nung sanga hi. Ipi ham itile cholngah lou le bol bol sim sim chi ngai chan ang ti a pan hin la ho chu lolhing ahi ti hi sumil lou diu ahi. Hichun tunin, chate Pakai thilpeh ahin, Pakai in vangboh ahi ti, vangboh ahi ti hi ngaito teng le, vangboh ti hi thupi pen ahi ti hi tunia chomcha seidohna van lang sopite ho. Tuni hin tute ni dingin taona ana nei u tin, Bible chang khat simdong katin, ahithei le, api le pu jong langa hung ding hon lang, langa. Api le pu ho, insung mite dol ho hung uvin lang. Tou teng le anu le apa ho hung ding uvin lang. Hilai hin tao ho nei teng, tupa Lalsanglen Hangsi, Hangsi le tupa Letdunghou Hangsi. Pakai in ching jing hen, vangboh jing hen. Pakai in hepi hen, patu jing hen. Pakai in lungset in, chamna pe jing hen. Isim lou thunei pan phatthei boh hen lang. Tunin, ichi nao chate nia dingin, bonchan taona nei u tin, keima o dinga taona chaina nei kate, tao te. Tuni na koi chila insung na, na mai cha. Ahin la ka Pathen. Tupa Lalsanglen Hangsi, Tupa Letdunghou Hangsi. Pakai in phatthei boh lhon hen lang, Pakai in umpi jing hen. Pakai in achung lhon a amai vahsah jing hen lang, Pakai in achung lhon a lungset hepina pe jing lhon hen lang. Na min lhon jong phatthei boh hen lang, na phung jong phatthei boh hen lang. Pathen in kidam damna pe lhon hen lang. Mihem hinkho lhingset hinkho Pathen in pe lhon hen lang. Damsung in Pathen in na tup lhon, na gel lhon, na vui lhon sah lhon hen lang. Pakai ama tah in akhut hin lhang hen lang. Akengto a pat alu, alu a pat akengto hin jut hen lang. Chunga nat phalou sat phalou ho chou teng le tahsa dinga sumo thei, lhagao hinkho dinga kipana thei, chihna themna ho jouse pe thei pa Pathen chu tuni hin ka tute ni phatthei boh ding kahung tao u ahi. Ka pau hi ding ka Pathen, tuni chu ka tute ni hin Pakai ahung pen lhon a pat ahinkho nahin chinpi a, tahsa nahin venbit pi ahi. Tuni ka custom dungjui jing jong, tute chate ho hi pute insunga pui dinga, Pakai, ka pu ka pa te uva kona kahin chepi, tuni chan gei jong Pakai khengkang lou hela, hiche khankho hin eituh khom uva, hiche khankho a kikan khom a, kingailut a kilungset a, hepu hepi, ka tu kitia kikou theina kanei nau chunga, tunin jong ka chate ni phattheina boh in, Pa, hiche na phattheina vangbohna, hiche chate ni melhoi tahtah Pakai nangman napeh na chunga, tuni gou la gou lu pen, Laigilka chate hon na thilpeh loupi tah ho hi, Pathen pute angsunga phatthei boh ngaicha hung kalson nauva, tuni nikho jong ka Pathen insung mi, Pa, kin gon ho hi asuboi thei sun ho phat nangman nachom pan a, Pakai hitobang phat ho lolhin thei dinga phat pha eipeh nau chunga, tunin nacha jong ima kahipon Pakai, hichea palai a hung dinga, ka Pathen hiche tute ni chunga nakhut hin lhang thei a nangman neikoina, Pakai nangma phatna hin ka Pathen namin kathangvah uvin ahi. Tunin tute ni a dingin navankon hin hong inlang ka Pathen, phattheina le seh tuisun a nangman nasun kum jong katao uvin ahi. Pakai, chapang ahin, goudong ahin, chihna themna, Pakai hichan ham keiya tupna ho jouse lolhin le hon thei dingin, nu le pa jong chate chunga lungngaitona jouse a kisunophana, kisumolphona umlouva lolhin sela ti naote ni chunga hi, Pa, ahina bangtan khoukhah lhon a, nangma dei banga hinkho man lhon a, nangma seijui ding tah hi a, khonung teng le Pakai amani a kona mi tamtah na loupina kamudoh thei na diuvin, tuni hin katute ho hi Pakai, api apu te ho chan chan in na anga kahin kunpi uvin, tunin Pakai, nachate, tuni phat chomkhat kakunpi uvin, lungset tah in Pakai, tunin katute ho hi, lungset tah in nangma nadinpi dinga, nangma nakunpi dinga, Pakai nangma nakhut pamtong song nakichin jing diu jong nakhut a kahin lhan in ahi. Van Pathen, Van Pakai, tuni phat tah hin apin jong, nanga tute damthei ding le tute ham ga lolhinna dingin, vangbohna dingin ka Pathen, nanga maicham ahin semin, hiche maicham jong Pakai, tute le nangma kah gimnam tu naphattheibohna, navangbohna, achan lhonna ahi ding Pakai, mi masate maicham chunga naloupina natahlang, nathilbol thei nathatna chun Pakai, kapohnua maicham chunga jong, Pa, nalunglhai jeng keiman tuna pat in, vannoi tun sumang tapong ta nakiti ahin, tuni jong hiche maicham hi Pakai, nangman tute nia dingin phatthei boh in lang, Pakai ama nia ding vang hin kon tin nakhut a kahin lhan in ahi. Van Pathen, Van Pakai, tu phat tah hin ka Pathen, kabol thei u cham pon tute nia dingin, thilpeh loupi tah sangin, chuteng le thil dang dang sanga thupi sangin Pakai, tuni na angsunga kataopi nau chunga hin, keiho taona imacha lolhing jou ponte Pakai, hijongle keiho dinga seithei louva pengpeng a eitaopi diu Pathen, Pakai nangma tah chu tunin katute ni hi, Pakai damsunga ngaichatna ho jousea Pakai nangman nadinpi a, nabanjeh chun natuh a, namaivah chun nasalvah jing a, nalungsetna chunga nalhepna jat chom chom, kipal thei jat chom chom hung ding ho Pakai nangma in naladoh peh a, na Lhagao Theng thahatna chun amani a dinga jet le vei, chung le noi, nung le ma a hung kisung jing in tin, nakhut thenga kahin vomsah a, hiche maicham a jong Pakai nakhut a kahin lhan a, phatthei boh dingin, athisan a themei chan uva ahi ding ka Pakai Jesu Christa min in kathum ahi. Amen. Kipa um e, in thempu pa phat kichai tan, tun pan uvin. Tua hi insung mite phat ahitan, ahon phat chu adei dan tah in kiman ta diu kahin kou e. Program kisem nia chu pung 10 in kibol le, bu ne phat hi, aphat achang tah kitoh uvin sun an in jiuvin. 11 makhai in kipan leu hen. Hung hoi bep chu in ta 11 makhai a i kipan u jong le ta hi. I kichai u le chomkhat i nga, i to uva le khop i bol ngal lou diu ahi tin. Kichai chai a bu ne le sun en mama jong hi ti dai. Chomcha jong le phat acholna thei dinga, kasei kham kham hi sei katin. Kipa umin Pathen in damna a eipeh uva tunia. Pathen in hiche Thangneo le Khatnu in anu le apa toh hung kihouto uva, hilanga nao kahin pui diu ahi ti nia patsa a taona kimang chu. Pathen in damna pha eipeh uva, imusah thei diuvin masapen pa Pathen kathangvah ahi. Kei hi mi ho vangin kathusei le kalim kalai avetna le angol thim theu tho dan in, atanang thim khat thu sei le, po lheng hung ti dan in gel nan tin. Pathen in eilungsetna le eingailutna kidang tah khat tunia kapute ho, kapate ho, chule u le naote ho koma kasei lou nom. Thil hi kagel a, kagel tup sana, kagel lhah thei lou ho hi boi. Tu chunga jong naopui ding atia kanop bol hi. Ahinla Pathen in Hatah a i taonau. Nu le pa, pi le pu te ho i taonau. Chule Lalsanglen nu le pa le pi le pu, chule insung mite ho i taonau asana. Tuni a hi program ho hi i chalhah thei u hi Pathen ka thangvah e. Ka gel bang chan a chu thilsoh. Gal lai hin boi ding ahi. Bol hi. Kingailut louna ahipon, aum chang chang hi, ipi ham i kigin thei diu, kibol thei diu. Chuchu kibolna hana le phante. Chuchu ka sei le. Anun jong asei nan, hanu hi agel lha khat na chu, kipei leng lung jeng. Anu kalona a thang neo jong. Agel lha le kei chun ka nil ngam lou, ka ha nil ngam lou ta chu. Insunga i tute hung kipui a phatthei bol ding chu ka ngal a. Aphat le nikho hi akitup poi, ati. Hia chu, ka kigel lha kit na chu jana ka kigel gel na chu ipi ka gel am ti. Ajo pa le ken ja dang ka ting, boina khat um a nang bol louvin hung um a nang le. Thusim a agel dan ding u ahi chun. Pathen in phatthei boh in tin, hiti ho jouse hi bol a ka thei ding nikho chu. Hung um te nan ti chu ka kigel lha a. Ken jong, pa e na gel uva le ti chun. Nopna chu kan ti. Kati dan dai, kati dan dai. Hiche chu amasapen a ka ga sei nom e. Ahiteng le, tuni a dinga hi, thengpan a sei dinga, Pastor pa in, Pathen, lhacha pu, Pathen in abet chang, adam lai sungsia, Pathen thu a, mi tilkhou ding le Pathen phattheibohna mite ho thumpi dinga jasang Pastor pa hi. Langkhat a sei le kei dinga ka pute hi in, langkhat a sei kit na le ka nu lam pa hi kit in. Program kisem ni jen geiya chu hiche laiya hi koi i pansa diu ham ti chu kigel lou. Hoi Pu Thangneo, insunga dinga tubul ahi, ka bepa toh program sem dingin ka kigong uvin. Anji, anji, anji lha a chu, koi i pansa diu ham, ti chu kahung kihou uva le. Pastor Jamthang chu phante, ati le. Amani a chun pha asa hon. Apet pet na chu, hiche banner hi tulai chonna dol a hi, akibol lou ahile, alom lou tabang in aum in hiche bol tei ngai inte. Hia chun Bible chang sut ngai ding ahi in, hil lheng anu kati le. Thangneo ma chun Pastor pa kidang hen atin Pastor pa ga bol. A Pastor pan hiche Bible chang hi ahin pe in. Chapang chun puilut in ken phatthei boh inge ti chu. Angainom val behseh le. Asut jing a. Angainom lou phat hihen le ka kah kit hi kei thu chu. Achom khat kasut nei. Ahinla, Pastor pa in. Pathen in ei phatthei bohna ding u le, Pathen in katute ni phatthei achanna ding u, Bible chang kitoh chat ahin pe chu, kakipah val behseh in, kei jong. Tunin ama chunga kipa thu avel vel in, insunga chapa Thangboi in kipa thu neocha chunga asei nung sang in le keima chang vala in kipa thu kahin sei. Chule, Lalsanglen pi le pu ahin, ate le anu, apa len te ho ahin, anu te apa te ho aboncha kei uva. Pathen in damna pe uva, ngailutna neitah a tuni a hiche Lalsanglen le Letbonhao insunga, apute insunga, kin kibolna ding le maicham kisemna dinga thanom tah a, amaho bou kei jong hilou a, atu be chan kin deh ma ahung thei jeh u jong amaho chunga kipa thu kasei ahi. Adeh sana kei hi mi hin, anju min kasei tan, mi jouse noi a nakidong a mi gilou pa nahi ti soh kei diu katahsan. Mun tina mi jouse mi gilou pa, mi khoh pa ti, keiho koi jong mi khoh pa ti. Kakom kavel a hi koimacha chapang jong hung lou. Ipi ham tia kadoh le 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 nakhoh behseh e ti. Kei in kakhoh a chu ijat le kavoh kha tauvam kati le mi vo kha pouve. Hia mi khoh pa kithang kahi vang a hi tunia kakipana pentah khat chu ipi ham ti. Tunia Lalsanglen, chule Letbonhao, nangnin nakihet hon ding chu. Nanu le napan atahsan a, chonna dol a, apite, apute, insunga kipui hen nang vang kithumpi hen. Ati hin, An jou vang chun ka dinsah tapon. Min a pu te hung ding o ti le, ei Pu Somte ga dinsah ding chu kilom mo ham tin ka gel in. Tunia nang koma ka seinom pen tah chu, kei nang dinga na pu hi jong le, kei a kona a che son kei pu te ho jouse, a kikou pha lou chu, a kikou pha lou hin, a kikou pha chang. Ka pu te ho chu lungset tah in hung ding kit ve o. He pu, he pu, hung ding, he pu. Hung ding tro tho. Che. He pi nang la. Sa thi pi. Chan pu. Ka pu te ho ke ding. Chulanga ka pi, a pa te, a pa te. A pa te. Chulanga in ka pi amin Neisi. Ka loinu anu ta. Amen. Kei hi amahon ei phatthei boh ahi. Ken nang ka phatthei bohna hi, ka nunga ding dinga ka pute changse jong aume. Kan kikou ahi ti ka pute ho jouse nahung jeh uvin nachunga kipa thu kasei. Na ngaito nalo, na thilbol ho jouse nalo ding ham, nading chu kadei behseh na. Kei keuseh hilou a, kei a kona ason, ason son, aume, athoh pon, ading jing e nang ding, ka tute ni ding in ti chu. Phatthei bohna dinga chu kan kou, kan kou ka pute ho jong ahung in. Chule, insunga tu le ve ho, aum jouse ahung in, akikou lou chu akikou lou ahi ta. Chule, houbung mipi ten, bon second ipang uvin, insung mite bon second ipang uvin. Chule, kei dinga, ka chate ho sese khat ve hin ding sang kati, lungdong hih uvo o. Ka chate sese khat ve hin ding sang kati, hung ding kati uvo. Kim neo nang ding lou le chu. Jangboithang, Lun ding ta. Lun, Lun. Ding o. Ading lou dan nang vang. Ha? Hello, hello, pasal ho kasei. Aphate, phate, aphate to ta ve. Ading ho sese kei dinga ka chate hi. Kei hi, ajo kasei tan vel sese kit leng mel se le ham. Mun tin a hin, cha le nao tamtah kanei in. Ei ngailu a, ei lungset, u le nao. Kei hin mi ka kisuhtopi hi, mi chunga bol lou. Ka insung mi jong chu ka insung mi, ka insung mi lou jong chu ka insung mi. Ka cha lou jong chu ka cha bang banga ka gel a, ka bol ho hi. Seiminlun hi, Haokip ahi. Ipi dinga chate tila ahung ding ham tina lungdong ding. Ngailutna kiti hi Bible in asei in. Ngailutna kalval a sang jo umlou ahi. Mi jouse chu kingailut mo poi. Ahinla kingailut soh kei nai. Hinla ngailut dehset khat. Achonchan a, acha a, alamlha a, akalson a, athusei a. Seiminlun hi sei le lang kong langa kho, kong om langa kho, koima chan amu nom tilou a kho vale tia. Akhoh vanga chu, achonna, abol ho jouse, aphamo abol lou. Adih asei a chu min athoh le le ta kin kala. Achu, ka ngailut tah, ka chapa hi. Abai hi. Chulanga ding ho chula, no ne soh kei tauvin. Amaho chula kei soh kei mong, ka chate hi. Semchungnung hi, Jangboithang hi, Semthao hi. Hiche ho lah a chu, Seiminlun jong hi khat ahi. Hichu, chate ngailut hi ho lah. Tile, ka chapa, din jong ka dinsah pon, ama jong ahung ding pon. Ama achom bel in gasei leng. Ka chapa Thangboi, ahilouva, lenna thusei a pang chu. Ka chapa lah a alen pen ahi. Seiminlun nahin, Semchungnung nahin, Jangboithang nahin, Semkhao nahin, nahet diu chu, namu na jouse uva na u alen pen ahi. Ipi nam, ama koma insung maicham kasem niuva, ajinu koma, nonei koma kasei in, kei chapa hi Semminthang ahin, Thangboi ahin, nang jong Thangboi nahin, insung in jong, insung khat jong ihi thou uvin, achongloi insung chu ihi thou uvin, hichun, hiche insunga hi tunia koicha mi upa dinmun la ding katia, upa dinmun kalah sah. Hia chu, tunia chu insunga, Semchungnung sanga lenjo ahi a chu insunga, Lemna thusei a hu ka na. Hichu mi ho na lungdong diu ahi a. Atulai pon, abelai pon, ahile koi a. Thangboi ti le hung mo ding a, insung lemna thusei, thu ahin sei ham na ti ding a. Insung a dinga, chapa a kinei, alen pen ahi a chu, noi jouse nahung u kipana, lemna chu ama kasei. Tunia hi, mi tamtah kikou tou. Kalungthoina um jeh a chun chu kasei tan, kalungthoina neocha um jeh chun mi katam kou pon. Boina um a le, ijam uva jongle, ilubuh kihuh thei thei dinga nailam tah keu keu chu kikou ahi. Pathen in thucham ding vang damna eipeuvin. Khonung jongle, Pathen in damna eipeuvin tin. Lalsanglen te ucha hi, kahung nop loina chan chu, ajeh a anu le api akitin u vanga chu. Phat le nikho phatlou jeh in kibol da te hen, kati le. Amaho hi tarik 17 le nung che ding. Tarik 3 a chu school kai kan ti ta ding u. Ahivanga chu apu hou neo hi. Chuti an thum tia na in langa kapui lou ding hi. Chomkhat, ahung kahung kau a, anana khat tiu hi tia chu school a chia headmaster pau toh. Keu a chuti an thum ti le. Hung doh hon a. Anu ti hon na ding hi, kino thim ta. Ache doh hon a le anu le apa hin, BSA ka sia vang chu idam uva le, hung doh da le, kati hin, kahung doh sah nom tapoi ti le. Amaho langa CBSE khu eiho langa chu kilou lou chu tia. Christmas jong chuti umlou. January, February jong kai kai kit jeng u. Kol kha achai u le, ni 10 ham chuti kilha uva le, kai pai kit u. Hiti chu ahi a chu amaho hin chuti nei na le chu, ahung doh ding jong chu kahe. Ahung doh kit ding jong chu hahsa pou ahi. Kavan nai le, Lalsanglen hin kahet lou kau nunga nahel mai thei ta. Gollhang thim ta. A-oi jong po thim ta. Letgunhao in anu koma, kalet nung sanga kahung gollhang nung sang te la vang kapu te na nipui lou ding. Nipui ding ana tan nipui ding ati le. Aphat chat jong chu kahi. Ei jong in jong la chu, itute ho hi apu te na pui ding akiti a le. Sa hin kine thei le, ria nang apu te na min sa tha pi ding a. A-oi ba in sa kine thei phat akiti le. Hung kile thim thim jeh a, kipui lou hi chu tabang jeh a, kipui lou jong tamtah um ahi a. Tu hi aphat kilam pet, aphat pet ta ahi ta chu kei jong kanom in. Amani hung kipui in tuni jong insung mite ho, kapu te ho, kapi te ho, atu le cha te ho, bu mipi te ho. Ei kikim uvin. Nangho jal a, eiho jouse taona jal a. Pastor pan asei a, ilungthim sunga itaopi uva amani dinga pastor pan thondohna anei le, amani hi lolhing ding ti chu. Kei kati le nai ni sin kakipana themkhat nangho chunga jong kasei a, Pathen koma kipana thu kasei. Lalsanglen hi, themcha khat katute ni hi, pastor pan bol ding jouse abol chai nung sanga, themcha khat ken kachung ding. Katute ni na thet thing kei ding khat hi. Ipi ham. Thulhun lui langa chun, Exodus langa chun, hiti hin asei. Pathen in mihemte ho Egypt gam a kona ahin puidoh a, amite alhahsam a, thusom apehna amasapen chu. Pathen in napeh leiset chunga hin, nahinkho asot theina dingin, nanu le napa jabol in. Ti chu. Abon chu kei a jao soh kei chu. Thulhun thah langa khun Paul in ahin sutsotna a khun, Pakai jal in nanu le napa jabol in, leiset chunga nahinkho sotna dingin. Chang chu leiset jong jao thou, Pathen jong jao thou. Abon chu kei a jao. Hiche kisei lah a khun mi ho tamtah in ahin le ro te le, Pathen in chate ho aphatthei boh ding ti lang khu themkhat vah heu jeh a, nanu napa ti langa hi direction apeh a sei a tamtah hi. Ahinla ken kasei nom pen khat chu, akigom soh kei tai katute ni chu. Chinpha na kipo ni chu. Bible chang kasutdoh pen sa na kipo chu kei ni chu. Pathen in napeh leiset chunga hi tile leiset jong jao ta. Pathen atile amasapen a Pathen pang ta. Nanu le napa najabol ding ahi, atile, nanu le napa jao ta. Paul in leiset chunga nahinkho jong sot kit ding ahi, atile. Physical vala chu hoi le pha chu, adang hoi a kilah ding ham chapang ho in. Hichu nangin nasum in um le, Pastor pa, phatecha phatthei nabohna chung hon a, ken jong nakinelcheh hon dinga chu kaga sei ve. Kapi nei hon in, nangni gollhang nei hon tan, thu nei te hon in tan. Lalsanglen hi khomo jem in tin, keinin loupa Letgunhao hi loina vu lou tabang thak vel u in tin, ahi thei a le gollhang nei hon tan, Letgunhao na u na ja bol ding na lungset ding. Na u na noise ho hi nabol talou ding. Naga kidalpi lou lou dia min ta te na thela na gu bol ding hi te na na. Local te na. Na u toh nang kinah ta ve ve a, na u toh nang kidal a, nang hat jo jong le chun na u nan bol kha le. Na nu le na pa jong kipa lou ding, na pi na pu te jong koima cha kipa ding kiu. Pathen in na nu na pa hi aphatthei bohna ga nei hon in, na nu na pa, na pi na pu lunglhaina nahol jing kei hon ding. Hichu katu teni kaga tilkhou na. Kakipana lentah khat, kakipana lentah khat kagel ho hi Pathen in phatthei eibohna ho kamu in, Pathen kathangvah in ahi. Kei hin kamu jouse hi kachat tabang banga, tunia Lalsanglen ahung kipui a chu, Lalsanglen le Letgunhao ahung kipui a chu, Lalsanglen le Letgunhao jal a chu, tute lang ahi a chu, kachate lah a kadindoh sah lou ahi. Thangneo jong hi chate lah a chu kadindoh sah ding. Insunga dinga hi kachapa, kachanu. Ama jong hi, Kaithei man langa khovang iti ding ham kahin, Saikul Bazar a hi, kachena jousen, Thangneo si karam tu bura nang na, yam pha kare ni. Thangneo inu lou ham, angoi teme apha e. Vannoi na thei da, amu nom lou pa chu iti kei koma um le pha ham. Ken imacha kalo ding lou pi. Kakipana tah khat chu kachapa Thangneo hin churup beri achep chep jeng kahet mo lou. Semkho jong achep kai mo lou, Semchung jong achep kai mo lou. Ama ken nachep uva le chep jeng tong u ipi nakicha lou ham. Nom tah chun chep jeng tong kati le. Gu thim thim a. Gu kane jong teng mo le chapa e o jun so lu so in tin na hoi lam na hai hon. Ken la ke ke churup beri chep ding ahi. Mun khat na nang uva. Kacha Thangneo jong hin. Churup beri nokta na chep ma. Kahu in aga ja a. Iga mu tira chun. Ase mang ding chu. Hitabang jana nei a, hitabang thudih a thilpha bol ho chu Pathen lunglhaina hi chu kei ja bol hilou. Asempa Pathen a ja bol hi chu. Kei chu kakipah chu. Hichu ama jong hi mi khat hi ding ahi ti chu katahsan chu. Pathen jong ja bol lou. Anu apa jong ja bol lou. Kichat neilou mong mong kiti chu. Vannoi leiset a humpi, saipi, keipi ho jong khun. Miching hon asei chu. Humpi, keipi ho jong khu. Na thu lah a kisei le. Na thu hampa ho. Akithopi sah e ti. Meitei pao a sei le mapan tang e. Keisu napigi mapan tang e. Na, hampa am lou a cha ma le do, icha. Chubanga husi, ikichat pen tah hon bon. Akiselna ding, akoi a hile. Mi hon iti chu, ija bol chu, ikiselna ding chu, iumsah da diu ham ti chu. Amahon jong agel uve, aumsah uve ti chu kamu a chu, kakipah a, Pathen thangvahna dinga namasang uva kasei chu. Ibonchauva dinga kasei chu. Tuni, keiho, insung kin Lalsanglen le Letgunhao kipuina jeh a chu, amani ding sese a kasei lou a, iboncha kei ding uva kasei. Achuti le kakipana pipen tah khat jong kahin phondoh ding ahi. Kachate hi, keiho insunga hi, keia, kei penpi ho sese chula kanu le pa, kapa thu hin, kei thuneina ahipon, kei le Neisi, kahung kichen na keini a kona, Pathen phattheibohna kamu, nu chanu hi, nga hi, khat chula, ajinei tabang, ajinei lou tabang, Nengboi chang e, so jang jang, amen. Ama cha chu me tan, ka chate numei ho hi, ali va ji nei chu. Kei hin, insunga hi, ahung kijinei teng u le hin, anu jong hi kap min tin, api jong kanu jong chu kap min tin, kalunghan han na ding hi sei min tin, ti li min tin, dal hen nang, khan hen nang, ho hen nang ti hi chu. Hello, kei a chu. Kei a chu chun lou. Aneo lai sat se a, nangin na pu a, na anga na koi a, na noi na chep sa, nang kou kha a, lekha in sim sa, na amaho kigel lha thei hung hi a, ahile. Ama lunggel le tan, adei chan khat toh kichen lou le, adei mo toh iti kichen sa dam ti kei chu kei hi. Ani na chu, mihem khat ve, ache kal se chu numei chun kal ase khel a le, hithei lou hin. Ache a, kipusal sa a, kihunei sa a, mi suh khan to khan ti chu. Ka dei. Hia chu ka chate ho jouse hi, ajinei uva, akijam diuva, ka tute ho na kijam diuva, ka kipah thim kei ji chu ipi na mi ti le. Amaho cha khat hi nang hi han nang la ka chate hi, lhama in, kumtu in, jinei lou in, tesi kom in, chulai hi um han nang le. Min set nei jo jong chu. I chate jinei thei lou. Nungah kul kiti ho khu kipana nei ding hilou chu. Apotna nu chu insung mi ho khun apotna na jeng mi la apot lou lou tu chu. Hiche tabang umlou na dinga, ahin sol Pathen in solpeh u hita ken kala a chu. Kan pu tia na wa hin ka he thei lou. Tua jong, chulai a keiho insunga, tunia ka kin uva, hiche lai Letgun ho le Sanglen sunga, hung pang jouse het dinga jong ka sei chu. Ahithei a le, hiche hi i bol lou diu, i kipapi diu joh ahi, kati. Ani channa chun, eiho hi Kukite hiuvin, Kukite hi khankho itiuvin, i khankho uva chun i custom u aumin, i custom u hi i chepi u chu. Keiho hi sel sagi te kahiuve, hi khat da khat kahiuve. Ka sei lou le hithei lou ding jeh a chu ahung teng u hin ka sei chu. Hiti nia hung uva, thu le la ahung kiphat chet teng le, chuni le chun hung uvin lang sa ka tha pe ding, ka lha ding u ahin, keiho ka man u hijeh a hin, hijeh a hin hung kiging uvo. Kati. Kati le, ka helou kha min nei si ka kitoh ta ding e. Amani hi, achate la kijinei masapen chu, alen pen a ya chu hengpi nei hi a. Ahung kon uva e. Ima ma ahin po uva lutom lai si, iu si ahin po uva. 20,000 ahin. Katu kabe ho toh kakihou uva, 20,000 hi abon chekei a. Damlou sel tailou. Abon chekei a nachai pi diu ahi. Abon chekei a 20,000 kachai. Talal Sanglen nu le pa te ho ahung a jong hi, iya ham khat ahin po uva lu, 20,000 kala ding ahi, atia kale. Veni Singh te khu, loi khat hin kai uvin, ati le, loi ahin kai lou phat uva chu, asum a ahin po uva, lakh khat ahin po uva, 20,000 kala, 80,000 hi, ken sel a kakanpi nahi. Hitia chu kachate ho hi. Ipi jeh a chu kabol ham, khankho ham, khankho hilou ham. Custom chu kasuhset hita. Kata kei le kei jong kaki-oi. Ken kagel chu amaho loi la bong ahin khum diu chu kathupi sah ahi a. Kingailu tah hin khu, lhum kei a achen diu pa bou chu kavat. Ati le kadammo teng le eingailut diu, ken amaho dammo teng le kajo chan a kakithopi diu ti kangailut ahi chun. Tunia Thangneo le Veinehan in anao ahin puina hon ahi. Katute ni ahin puina hon, Lalsanglen le Letgunhou ahin puina hon ahi. Kei lupna ding khu 40,000, 50 man ham a mon pa in chopi hon. Kei hin asa hong kadei poi kati a, kakihaosah na hi ha, kakichoh lou chu. Avetna anei lou chu, amu hon jeh a chu in chopi hon. Anaote ni lupna dinga kei a sanga lenjo feet 6, feet 6 ahin chopi kit hon. Thil tampi tah ahin po. Kamounu dinga chu, apon somna dinga kei fridge kanei nau chu. Nao a an lui behseh tai ta. Aman washing machine khat. Washing machine khat, na wa lui ta ta washing machine aman tam khat an cho. Hicho jouse chu abol a, abol jou nung sanga, anu a dinga sana khi khat an khat pi ki. Hicho jou nung sanga chu dangka lakh khat na hi nao kan pui heta an pon chu. Hiche chu he Pathen in kataona le katahsan kabol ho jouse alolhit sai ta ken Pathen kathangvah nahi chu. Tuna kibol ho chu aman lhingset in le leng chu ho chu um nan tem, umlou ding hi Pakai. Hitia kilungsetna kiguijopna pa hi thupi jo ahin, kei thusei ho hi thupi ahipoi ti chu kei tahsan ahi a chu, katahsanna kalval a, kachate nin an bol hon chu kei kalungdong a, kakipah a, hiche vang hi, iti tiang le tunia kathilbol ho jouse hi, lolhinna khat ahi a chu, ka insung mite ho, kapi kapu te ho, katu kachate ho koma kaphondoh ding ta kasei chu, hiche sei ngai ding phon ding jong hilou ti chu. Nao anpui nao ahi a, jat anpui. Kithang-atna tabang hi chu. Kithang-atna langa kasei ahipoi. Pathen jabolna le Pathen ngailutna jal a Pathen thangvahna dinga kasei. Hitia hi ikingailut ding u ahi. Amavang i custom u chu amang theilou ahi a chu ipu ipan ana sei chu isei lou le. Pu le pa gao kipo ding chu. Kapu gao, kapa gao, kapo nom lou a chu kapu kapan ana sei chu kasei hi a. Ala ding kei kahi a chu kala nom jat jat kala theina. Pathen in phatthei eibohna nikho hung lhun pat a chu kei thu chu che a chu ken Pathen lungdei kakihol nai chu. Hichu kei lungdei, kei gel. Kakipah behseh in, apa te ho jouse jong ahung soh kei uvin, api le apu jong ahung in, ama jong pasal te uvin, ani khat sese hung a. Ani jong chu langa in hung tou le, pari a tou na kidopi uva insung mi kiti le. Atou lou jeh a chu ahung lou kahi jeh a chu kahet lou jeh a chu na. Ikimuto jing kei vang uva hi, pute pate hon eijapi hih uvin lang. Mi be ikibe jongle, kimu thei behseh kit lou. Be kasim na dinga pha chu kiti hi. Mi vetna ding hithei lou chu. Imin a imu le gao phil phun mi kimu lou. Keiho hin no khangthah ho hi, avel vel a ivetna lou, helou hi a. Iumkhompi, katute ho jong hi akah le, Letbulou khu, Letlun khu, Letpao katina khu mi hung um si. Chu mai phei bol thima kyo kimu kana chu kelou a. Tute chate ho, u le nao te ho, ikimu teng le chapang lam ho hi, he pi, he pu, he nu, he pa ta. Nikho lou va la kelou a chu kasei hin, lungsunan la hi, nang kakipah in nahung u le. Nahung soh kei jiuvin. Abon jeh kei va nahung jiuvin. Ikipa nau, achampi le, kei kipa na nau jong, nakipa ve ti kamu nau chunga kakipa, avel a kahin sei kit ahi. Kei a kona hi, imacha jong umlou, imacha jong kinei lou. Gal le tol lai ahi chu. Nalunglhai na jong chu. Nakilhitpi jou lou ding ahi. Lekha khat jong khu langa khu koi a, lekha jong khu mi lah a ga pe leng phari a, a chu kakihei a kahin kipu kit lou. Dinmun dalha a, gache kit jong he hi ve kache koi. Gache kit jong chu. A pulpit a kiding a, dalha a, khon a thil gala jong chu melsen tin a jou pan a pe ta le. No, jouse mun pe jong lang hi chu. Achom le na. Katupa Lalsanglen, ateng le, katupa Letgunhao. Amani hi, achom chen kipe a nang hile chun. Amani jong kipa ding, kei jong kakipa ding ahi. Ahinla. Napu kei hin, kanei kagan atoh lou jeh a chu, kape jou lou ahi na. Kape kham kham in nakipa hon ding ahi. Ahin chua ken kasei lou chu. Lalsanglen jong kape in, Letgunhao jong kape hi. Kape hi khat seh seh hi. Ami thei pen pen in nakilah hon lou ding, ami mo pen pen nakilah hon ding. China pun tunia ken kavailhah le chu. Ami mo dinga kanei hon nahipoi. Khat pen pen vang chun nalungtup a namolso hon ding, officer ham service neo khat in nakinga hon ding. Khat pen pen nan nga lal hon nai te. Akinga lou jo jo chun, itam khat chu anei lou ding, hithei lou ding ahi a chu. Lalsanglen kei mi upa kahin. Nang doctor hung hi, nang ahile, Ipi ham khat chu hung hi na, engineer khat hung hi lang. Engineer jong nahi ding, nahi jou nungsang a chu, nanaopa imacha hitalou ding, mi upa kahin nei ho jouse, henu le pa nei jouse, kei a hi nati a chun vang chun, hithei lou ding ahi kati. Letbut ho jong hi, apu ni pe ho ni, kei jong kachan teitei ding ahi tina jong umlou. Kachate nahet lou lam kati le. Kacha lona jouse vang ahet u ahi, kakipah e. Chate ho, inu ipa cha nahet. Hichu, vannoi leiset a seithei lou hin, boina seithei lou hin. Inu le pa ipi bol a. Kachate hon, nahet diu chu, kathi poupou a la ka diary jouse khu nacheck uva nasim. Kasei nom lou tamtah jong diary a kajih. Memory a um jou lou ahi chu, nikho le apha ima jouse kisei a. Ti ho hi, lekha kakoi ho koi jou le mo lekha hisah tin, kathi nung teng le bol chen na bol le chun navangset nau tamtah. Tunia lekha kakoi hi nagamu in, ken kakoina chu koima koma kasei lou chu, hepouvin nate kati ahi. Keima tong le chongloi tile keima chu simda tan kati in, ka in mun hi, hilang, kei hi mi jouse in, mingol ihisah nau chu, leiset kangailut ahin, Pathen in asem leiset hi kangailut, ahoi ahoilou ti thu lou, leiset akiti le ngailu jeng, bol jeng. Hiche lai tah a kamasanga, Leklun pi le pu te ho aum uvin. Amaho a lamlha nau, Bunglung a pat a Saikul hung nau. Lampi dunga hiche lai lamlhang dung sese khu, thana ding jong ana deilou. Koima chan hole male tilou chu. Akijo e tiu le chu, kadal lele jong le, kachoh jou lou. Min akichoh ho chun 2000 a kichoh. Ken 40,000 a kakichoh. Lamloi pareng se hi khu kachoh, mi jouse ipi ding nati a, angol khim le lai khu nachoh. Tua hi lakh 10 kasa jong le kichu kit u ahi. Angol ati pau hi na. Hichun kanei leu jeh chu, tampi tah kana choh jou lou, tampi tah kana choh jou lou, tua hi, nalung, lunghai nom tah chu kakhopi thei nau ahi. Tampi tah kana choh jou lou jeh chu, in mun khat bou se chu kanei phat a chu khat chu kakan ti le hon chu. Nang chon nang chi hung kila hon nang, amasapen in, nani ni hon hung la hon nang, lim in kap thei bou a. Molkon Road lamlhang a, avai feet 50, adung lang khu lamlen a pat a phailei kakap thei. In mun khat hi, nani ucha, tunia nang kipui hon dinga, napu keiman, nani hi kapin hon in, jou phat le napin nanpi ho chu ahile, thil chom chom in tin, mei kah thei, jucha ne thei jong hi mai thei, mei kah thei lou, jucha ne thei lou, tilho thei lou, tia chi, keiman, na hinkho a nakichin hon dinga kapin hi o. Hin kam ta. Hiche chu kape hi. Eiho hi, henge lang kana sei dinga miho jouse hi. Kho le veng a semin, hiti kisei le miho hi angaima ding hin. Ahijong le, keima dinmun toh an pha ta jeh chu kasei lou jong hung khoh in. Mi kho le veng a sem a, in un lou mun a jo a, kho le veng a haosa hi vang chu ken kana nop. Ei ngailu jong chu ken jong chun, ka ngailu thei dinga chu in mun khat ve hi. Ama, in chenpi ho dinga chu, a in mun chu ama gam ahi. Eiho khoa hi gam lentah jong inei pouvin. Gam be neo jong adin, abon ni ken nang la kon cheng u chu. Lentah tah in kikhom u hitin. Lou lho thingpu phailei ti sangin, komla champra jong lha kipu hitin, na hon cheng u te kati le, ka khocha ka ho, ka chen bom ti ho, ka khomi ho, nom ji bou. Ken kasei. Tua mi tamtah in, in mun hi, eia bon hilou, haosapu gam a kicheng, kinai thei, alung uva gel gel jing u ken kahe. Ken vang kachen khom ni uva kaisa kasei chu, na in mun hi na ngai hin, na chen sung sea koima cha na no lou ding ahin, na chen sung sea koima na lapi lou ding ahin. Nangma sanga hi khantouna, hi sanga hi na in kholopna ding aum a le vang chun. Chuchu ahile nang thu ahin, cha chun ken na lho ding kong kati, hilai sanga amun nom le na kimo le ka lho lou ding. Sung sea uva eiho, hiche lai a hi, hiche lai kasei hi na ngai hi ti hi, avel a kachate katute ho jouse jong, anung sei thei lou dinga kape a, anop lou ma kape hi a. Ahivang a hi, Maphu a kei kachen a kei jong hi kahet louna khat neocha khat um chu. Kapute in kisa dinga ano ano jeng u in kisa lou. Mi in dinga kichon le, kichon le. Sikul a ong lai ka ama le kihep loi loi jeng. Ka jung chon ma chon katho le. Kapu in kisa dinga eijol a hi kano sapong e. Ahi chu, thinglhang lang la kicheng tapon lui langa dam a kicheng a. Ajou phat le, tunia kei a ding thai ni thai kiti le, kapute adang dang kicheng te le kei a hi kalou le kati a. Kapun adat mo behseh phat na lou phai khat ahin koma chu eikeh a kang le chu kakichoh phat na kan kisa chu. Hitabang a hi, veini a hin kei koma complain abol abol le. Kakisana imun hi kei a thengsan hile kei a thengsan. Acheng jouse bona ama a thengsan hi sei hi in. Sei sei da tan kati a, asei te, sei te a. Tunia hi kasei cheh kilou. Pathen masanga, kachapa Semchungnung Semkhong, ati le Lalminthang, ati le Thangboi, ati le Seiminlun, nom uvin, kapute jong nom soh kei uvin, ati le, khosunga ichen khompi houbung lamkai jong bon kei nom uvin. Hiche, adunga vai vang kiti pon tin, amun, tua, akiphet lhahna mun khu. Hiche lai hi, veini ha, chate numei hi akhom, kahin hon a anu toh. Kakom kavel a khatcha achen lou, amani nupa hin. Kagenthei kahahsatna jouse le, kalungdon katijatna jouse a, kakoma iumpi hon a, eilamon hon jeh a hiche lai hi. In mun hi amani thengsan a kapeh lou ahi ti toh kasei hi. Na unu kaken ahi, na. Adunga vai vang akite poi, kite hijongle, naleitol aval, hilang ka insah na lang gei hin nan kho khala la vang chu. Abana, nasei na hung lou ham mai thei di. Hiche amun chu ahi, kin lan lang, hita chun, kaga ti tha hi tin. Anjou a chu Lalsanglen le Letgulhou kape, tua hi, veini ha jal a Thangneo kape hi, ti hiu te, na. Thangneo te nupa kape. Lalsanglen hi, Lalsanglen a patsa, Letgulhou a patsa, apute, atute ho chan gei hi, Neisi in, ipi agon dan ham, Chinneo, nanu toh, nanu neo toh kitho uvin lang, ken kan sese ho hi. Neisi nang, ana ron pak in lang, kitehse sa in lang tehse hi. Ahung kingailu sot ding u, namounu toh, namounu in pehsa te a. Namounu pehsa hon in lang. Eini thi teng le amaho khona hung um ding ahi chun, amani thupi jo ahi chun. Namounu. Kamounu jong nahet ding chu, kanu le kapan hichan gei a hi, atute chate angailut hi ti nasumil lou ding tunia, ingailut tabang uva hi. Nung ti jong le, nangailut ding ahi, ti chu sumil lou hi la, nangin phatecha, khat khat na hi, nanpe ding in tin, amasapen in, katupa Lalsanglen, hung ding do. Sorry, sorry, sorry. Sanglen hung ding hi ta ding o, nei ngaidam o. Ipu ipa chonna dol a chu, ipu ipa khanglai a join pastor pan asei in. Ipute na, nao kipui te na pun, apute in alha loi e. Alha loi in sao a opi e. Ahin sei a, asei ding lou khat ken kan hap dia kan sei. Ipute in, eilha lou a, isa o, o khu, khu thempu in abol. Aman abol lou chu. Thempu in abol. Thempu kikou teng le themthah kiti. Hia chu. Aman amol in jong sei pou hitin, kakipana jal uva tunia, katute ni kin chunga, Pathen phattheibohna vangbohna. Nanga kona achan ti hon jin, pastor pa pon khat kaga silpi nom e ti. Kamounun, aga pao ding o. Saipikhut kisilpi ho hi, akisil pa sesa kisil a, jing langa pansa khu isil talou diu a, abol nom thei lou a, akhan khu hi a chula dalha thei pel thei ahilou a chu, kahin bol ahin, Aman amola thu ahipon, ngailutna sangpen le sang ahi ti kipah sa. Nila pe lang tun Lalsanglin. Lalsanglin hung ding o. Aman bai pen e, vanga chu customer nga gil pen ti dan a chu kibol ahi. Tunia ka thilpeh ho chu, cha, kin na dong ama, i Kuki tel chonna hung um teng le, nana kia ro hi ji hon de. Kon, let gun ho. Tu be be nai ki tu yo na khat a tu tai na ti ya tu na ki tu ya. Khang neo, Lalsanglin pa, hung ding o. Lalsanglin nu ve ni ha. Ama jong hi, avai langa kikhai hiu ja. Pon ve, tabang jong adung lung lou chu. Tuna banin, Lalsanglin pu, Lalsanglin pu ni lo tiu. Ateng le, apa an kute hi kai thil man la ngai ji uva hi. Thangneo te nupa hin hiche khosunga dinga hi apa a kisem hon ahi. Apa Lhonlam pu ni lo tiu. Abana Lalsanglin pi, pi. Abana Lalsanglin dinga apa te lah a len pen he ko. Ateng le Themboi, Lalsanglin dinga mi. Ateng le Gina. Abana Kaiben. Abana Lalsanglin dinga ani Nenneilam. Anu ham. Anu na. Anu ne. Ani kan hi sa la ke sa. Ani na ti nang sa. Ye ye le. Jacob unga Jacob la pi. Jacob. Jacob. Sei unga. Min sei Jacob anu na sa to na. Amalanga hung tou in kati le na tou nom a le, na nupi hi kati ta. Mi sei hung lou na. Ani, helam. Ani. Atel le, Thangneo le, Hanu. Dinga, insunga, ilam jousea mopo dinga akilen. Insunga luten dinga abepa. Abepa hung ding doh no. Abepa. Aban le atubulpa. Hichan chu insung in Lalsanglen te anu le apa hin, api le apu hin, apa le na pa sa apa neo chan hin, ani te ho. Kilom lam tia ka nei kham kham u chu ka bol ahin. Seng pana sei dinga. Abon se kei a hi, Saipikhup sangkhol hin chopi o, kati a nei si hi. Aval a mai le ni nu pi kilo kata 20,000 ka kichoi sa le. Alin lou pana chu ta cha bol ahin. Ka lungthim uva vang chu ahoi na panin ka dei mama ve na. I nei ngan a to lou ja chu kibol lou hi ti chu. A kibol jouse hi ngailutna hi ti nei san pe ding lang. Tunia Lalsanglen le Letgunhao hung kituna kin chungchang a, insung ka tute ni insung mite jal a ka sei chu chan chu hin tin, anjouvin, ka loi ka gol ho chu, ahung tu, ka loi ka gol kati le, ka u jong jao ahi, hijongle, ahung nukhai jong hin, town committee ho sese jong chu ka kou ahi, tai Khawlalsi le secretary pa ka mu. Nani na hung ana le abon ji ke hung ahi tin akidan. Tulai phat, tulai ahi chun ahung lou ho chunga jong. Lou lou mo le jong akinei pon. Ahung ho jouse chunga jong kipa thu kisei. Na bana. Chomcha kahung hon uva. Chan chu hin tin, mi na a kasei keu. Ahung ma jong le. Nei ngaidam un lang. Ati le, isei kha ho, aphachom ding ama le, ka tute din, tusa khe hon in lang, tunia, ibol ho jouse, Pathen in, ibol keu nau ama le, nei ngaidam tauvin te. Avel in ken jong, ka lang phat pha, pha dam in tu, pha Pathen in, ka lang pha in. Tuni hin, itang pha nung ahi kimang in ti hi, kana gel pha tu, ti chu. Chapang ahi vangin. Nungneo hin thu hi, neo ka seidoh nom in tuni. Hong chung seidam kati ka seidoh. Tunia, tabang kin kibol thei nom hi. Ka ngaito le, Pathen thangvah lou thei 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 a ding. Jovin seitan, council ka sei ka pung tin. Chanu hanu toh, hinkho, hung kichenpi lhon ahi, kapa Thangneo hi, kisei dam. Ken, hitin hinkho hin mahon in tin, hitin hinkho nikho hin, mite jal a kimaito hin, platform kimun hin, tin kimun a khom tin, ti ka tahsan. Achen khom tin, san thang in, he tin ka tahsan in. Neo kisei phau tin, kisei ti jong le, eimu Pathen jong hi. Insak inthang min hi nan ti khet tu. Thangneo hinkho chu, kou jong hi ana lungdong kei hon in, kou nei si kei hon in. Kei kisan in in khon hon. Jong ka tua kun chun, ka tei ka hung in. Ahile, ka hung jan ta chun, Thangneo hi. Kisei dan. Thangpu jong ching. Hoiche ka hom jong i het tapoi. Chunga kisem in, mang in, ka vet ka keu, ka vet tong thei jeng in. Upa chu le vet le. Ama chu he vin, ka thei pi pi, lunggel chu ken ka hen, ka chu kei jong hui, ka kitin chu hui. Hiche ni ha chu. Lom lom a kibol ni ham ti hin. Ka kitom in, lai, ka tin ti chu kibol. So, thei mo. Mat thei ding kimatna ka tel jeng le kei tel loi, ama hon chu Pathen jal in kei chu iti cha nei. Ka tu dola chu, nu papa ka hi nei a la chu, kei kin nu chu, a jam in. Chi jal in pu chu ka ve na le, tuni hi. Iti hin, ite to, chanu to, chapa Thangneo to. Hinkho kimang khom in kati, kana mudoh lou. Hijeh hin tuni hi, ahi ti chu le. Ama chang, ti chin an mangin, Pathen jal in, nu le pa, nupa ti ti ngai thei ta in, chapa hung pang kit, chapa hung pang kit. Jordan a vel in Pathen thangvah na ka pe kit. Joi ka ngaito ji le, tunia, khosung mi u le nao, ti le, tunia ja um ta, tun thin pa. Tute ni, Pathen in chanu a kona chapa eilam diuva, amani a kona tumel hoitah, tibukim tah ni eiti jal uva, tunia hi Pakai henga kipa thu sei ahin, avel in Pathen thangvahna ka pe kit in, tuni hin ken jong napa hinan, ima, thei jong ka nei pon, nei jong ka nei pon. Nei het sei jengin, Thangneo nahin, Hatnu nahin, tute ni ahin. Ka hung a, tunia, tahsan na lhomcha in hinkho mang kati, Pathen a dingin, na nu pen jong. Na ding uva, ka tahsan na kham kham a, Pathen henga, phattheina, na damtheina diu, ka thumpi, kei ba di mo, kei ding ka nei pon, bol thei jong ka nei pon. Ka lim na mu uva, ka pa jong hung. Tute nin ka pu jong mel ka mu. Nei ti uva, nei lungmonpi diu pa chu, ka gel, jal a chu. Hung kalson kahi bouve ti jong chu ka ga sei nom in, chanu nahin, chapa Thangneo nahin, ti chu ahi, tuni hin. Ka sei bangin, kho le tah tu um in, hiche in hi, ken na paneo hinan ka pe tai ti jong lang na kei a ahi pon, thaneina ka nei. Ahi ti chu ahile, atunia ka sei bang. Thangneo hi, hitabang lunggel, gel theina na nei a. Tunia i bol ho, i toh ho hi, jouvin, jouvin ken ka man ka pu in. Ka gel in ahile, mi i dam sunga hi, hiti pen chu, hinkho man dan. Pilna hinkho man kan mu a, ka lungdon ni tha a. Hitabang hinkho chu hin mang le, tunia i gel ti le, tabang pha ma i mu thei lou mai thei. Ahinla hinkho man dan nan pen a. Chan gei khat na lang le nang, na lung nan pen a, nupa ti pu dina. Hijouvin, ka na sei tan, kijat na dinga lom, ahilou a le, sei dinga lom, to nan pen. Hinkho nan man dan a chu tunia. Ei hin uva ka nu i pa, damsel a. I nu i pa jong tunia, mi la. Na nupa te masanga tou doh thei a mo ka ngaito na Pathen jal ahi. Hiche jal in na chunga kipa thu ka sei in nang jal a vel in Pathen thangvahna ka pe kit e. Chonna in tunia i bol. Khankho hi. Hiche tabang ho hi, insung mi na nu na pa. Chule, chule tampi hin dia hi hen lang le. Ken jong platform ka mu lou ding. Ateng le, khankho dol a jong. I tohdoh, i boldoh umlou. Hiho jouse hi, na nupa te nei ngailut jal u. Nupa te nei ngailut jal uva chu. Thangneo insung mite, nu pa hin, insung mi tu le be, insung uva. Ka kipah in, nangho jal in Pathen ka thangvah kit in ahi. Hiho jouse hung tondoh theina hi, insung mi lunggel. Ngaito hat jal ahin, insung min, tabang jal na nei uva. Nupa te na, chonna hi, tabang hi kibol. Hiche kan ma hi, tabang hi. Nupa te, tute a dinga tute hamkhatna, kiti hi. Eiho, ka gel khel lou le, nam sung uva, i chonna uva, la, i pen in ka gel in. Ham jong hampha uvin lang, ka jo chan uvin keiho jong. Hiti chun Pathen henga, hampha, na vangphat theina diu le, na chen theina diu le, na damna thei diuva, tunia, Pakai thao nu, Pakai thacha pu, noiya, kihon jong, pute a dinga, pu hina, nanu pateu hina, pao chu ani, pao chu. Hiyo chu bol hi, ka dei uve, damsel uvin lang, pute ni jong, chate ni Thangneo ahi, Hatnu ahi, insung mite nabonchauvin, Pathen in phatthei naboh jing tahen, Pathen nabonboh jing tahen, ti chu masapen sa Pakai min a phat kaga hin tin, ima phat man nei sa chu dan te kipah e. Pathen loupi tah chang khom uvin tuni in, asei masa hon ana sei bang uvin, van le tol lai in, jan po ding jong lungmong a kichol dam thei lou. Sun po jong lungmong a hin po kimang lou, hin po le phat ding lai tah ahi. Hijeng jongle, tabang hahsa uva, Pathen phatthei boh isan uva. Tute kiti mai le, tute, Thangneo te, chate, ni insunga Pathen phatthei bohna nasan ham, bol pen tah a Pathen in eipeh u. Tute ni, chate ni, nanpui nahon, hijeng le. Keiho insung in jong jo khamkham le ngaito khamkham a hitabang kin ho. Hitabang phat noiya bol hija in ho kangaito le. Manlu le loupi kasan, hitan dia ipui pau, Pathen in eipeh in. Amasapen tah a, hitabang tohdoh hi, phat pha eipeh uva Pathen. Avel in ken jong kahin thangvah e. Chanu, hiti le, jo a pa in, Jesu pen khat asei bang. Kin pu ho hi kigel doh jeng. Hiche insunga hi, chate lah a, chanu alen pen, hi ding ahin, chuteng le hat, ama hi, ga manchah thei le, lunggel ga sei thei, na masat pen chu amani ana hi pan, amani. Atha hon jong apha in, chuteng le, hat hi, na man chu. Chomcha khat hinkho man ahi vang a chun lungmon, lungmon mon a um hon in, atha hon jong kisonpi thei, lunggel hon jong, lunggel sei khompi thei, chomkhat kahin mang khom u. Hiche na chunga kangaito a ahile amani hi, hitabang hinkho ahin man, chomcha khat kah lou kiti, numei khat hina le, Pathen, lungmon suhsuh na hi, na seng hon tan, Hatnu hin heno, jinei na heno neo, jinei na chanei na kanei ahile. Eina sem diu ahi ti hi ama hi. Ama hi, isan keu lam, keu lam pi na hin. Kamso, ojeng ana tha di, hiti chu kin jong. Engam sum han ni, kam khat jong na tong na kibol le, in, ka pui doh in, ka umna mun langa ka um u hiti, kana kihou ti. Hatnun jong, lunggel asei, ken jong ka lunggel kasei, hitai, hitai, na ti kan ti. Kana kihoulimna jiu ahin. Lunggel bang tah chu imacha hithei tapon. Ahile in tun den la phat lai tah hi in tun den la kisei hen lang hile. Nanu neo napa neo keini hi, tu hi nanaote ho chengse hi, khat um thim tauvo kiti jong, um thim ding anop lou pen tau. Ichan gei ahin sim a, ichan gei ahin pha ding kihelou. Hita hi, hai jeng jung jeng lai jong, sum le pai jong ha umna hile, imuna umlou, achena keuseh hi lai tah hi ti, ti, ti. Gal le tol a um kit na, hahsatna bana hin kihahsat cheh cheh jeng. Um thim tauvo gal le tol a poi ti thei hi tapon hiti a chun amaho jong, nanaote ho jal a kei hi, kahahsa hon in, nadei bang tuni hin, naga chenna, mi in naga jotna, nahung kisul le ni abang, ima khat bang insung miten kana pe jou pon. Nao nahin pui ni pon le vang kana ti u ahi. Tunin jong isopna kit, ana kihi kit tapoi. Hoi ka ngaito ahile, chanu hi. Hatnu hin gel hen lang le, ei ngailut lou ham, kanu hin ahilou. Ka kihoulimna ho ka sim le tam jang. Nei gel mai ti he boi, nei gel ti gel ti. Ka sei bang. In chen a pu lou bep tah, ka ting le, ka sei bang a, naote ho phat hi ti hin hung bep tah hi ti hin keini jong. Ima ka ti ti hon poi. Napa neo jat nga, pa nin nang ga dong po po vin ka ti ahile. A phone number chu kana nei ka ti in, ahi jong le, ka ti in ken jong. Ka madon khat hin toh sang a chun ka ti, ka nei kham kham khen sa kan kipo ni si than ni, nang kila a. Hai se la, na dei, insunga na lhasam khat, diljang khat ni hen lang, um nou bel nou khat ni jong le, na kitoh dinga, kan tin, ka hung tao hi, boi, kan chet ja kan gun tin, nang kisan dinga kan kou na hi e. Ba e, keima kan kan kan. Lamsanglen le Lalgunhao in ne ding pen tan chu. Tu chunga mani kita ti bong hi na pu Janglal ahi. Na pu Janglal hi a kho phat phat le i ka dal bulu ji ji u hi. Amani jong hi na sumil, ama jong hi na sumil lou ding, ahin sumil te ho. A pu Ngamneo te ho na sumil lou ding. Join, ka chapa, Seiminlun sei sei, ka sei sei jeng in. Ka chanu, mounu ti dan, ka sei pon. Tu chunga program kigon a hi, simple khat a, hiche lai a um chan chan cha khat hin, mo bol bol dinga chu, a kibol le, program khat hung kibol le, ama le ama chu hung kikeh keh a. Ahung ipi ho min bol u tin, u le nao ngailu chate tute ang tong hoi kipo hen, ti hin. A kikou ta jeh a chu. Ka chapa ka kou le ka mounu chu hung te ding ahi tia chu Meijui si chu la sa le nga chu ka mo koi le. Mi mun chom a na che teng u le mi tampi tah tah, tampi tah tah na pe mai ding ahi, ahinla. Eiho insunga i bol ding uva lom na bol ahi ti chun. Ina jong na kibonpi pon, nani jong imacha na sei ding, sei hon pon atin, ahinla na chunga, avel vel in Meijui si chunga jong ka kipah e. Chapa Seiminlun in na hel lai chu kan gel e. Nang tailou chu midang umlou bah sa a na. Chapa ka he ka pa cha lhon a. Hoi tabang in jing ong da. Hoi a na mam ti le. Sa jang a kam tai ti le. Aphai. I kipapi ji ji hin. Aboina jouse tunia laiya phatchomna akimu jeh a chunga kipa thu kan sei ahi e, ka kipah e, ba. Keiho insunga dinga houlim ding dang um talou ahile, insung mi phat a houlimna chan chu kan ti ka kipah e. Pau min, tuni, ipu Thangneo le Hatnun, naote ni, achate ni, pute koma, apui ni nikho na, apute Tonglen in apute jong in min phat thei uvin kipah in, Pathen ka thangvah in e. Hijeh chun pu pan asei in, sakhi pu le numei pu ati. Numei pu le sakhi pu, sakhi jong hi tulai a, akikap lal kei a, hahsa tah a kikah na, i tha jong le, sa ting pu i bol vang uvin. Koiman sakhi na bol lou ahin, koiman asim lou ahin, chara na. Tunu te ho jong hi, angai a, kingailu. He pu i tiu le, i nei a le, en che en me tui khat i nei sa a lou le, sum le pai, i pi le thu chu ma hi. Akin uva chu imacha kibol thei lou hi ka ma. Bol di jong um lou hi. Akingailu lou chu i pu, i pu pan ana sei. Numei pu le sakhi pu ti chu. Tunin jong, iti chu jong le. Apa in, pute tia, jua sei. Taona a, i kithopi dingin hung uvin ati le, pa in, ka hung uvin. Hung thei chan ka hung uvin. Tunin. Hatnu le, Thangneo hi hung kichen hon a chu. Jua, Tonglen in asei hon a chu. Hung kichen hon a hi, atahsa hon amel hon chu, alen thei le jeng in. I vet le, ja ja um hon in. Ahivang a chu, kei jong chun, jou le teni hi, man mo thu hon dam ti hi kana gel ahi. Hijongle, i pen tah in Thangneo in, katunu, akichenpi a kona hin hung kikhel a, inchen, louchen, nomtah, kithu dila, abol hon hi kagel le, kakipapi lheh jengin, amani ti kithu le, inchen tin keu hilouva, cha pasal ni kitup chan a, ani hon hi, ani hon apute koma hin tu hon hi, tin kakipapi e. Hijeh chun alou thei louva, bol thei, soi thei nahi jongleng tia, taona, ahinkho lhumkei hon a, chule anu le apa jong, pute ni jong, Pathen in avangboh ding taona, seina sese a chu hung kalsong kahi bouve ti chu kahin sei in tin, Pathen in anu le apa hihen lang, amani hihen lang, insung mi abonchauvin Pathen in phatthei boh tahen, kakipah e. Phat hi ban le che tau tin. Tuhin, thu in ngainau jong sot ahi ta jeh in, la khat, Nu Joyce a konin, vahchoina la khat na ngai kit u tin, ina kibut u tin na, kasa dingin, nang ding lona chun phante. Ama hung kichai teng le, Phat Ong, Phat Ong kiti. Houlim nom, kipa thusei nom, koi jong leu hen phat na la jiu hin tin. Teng le tute ho langa jong kipa thusei nom um ahile, hiche phat sunga hi, na kila jiu hin te. Pakai vahchoina dingin, Pakai na gam nom ka ngai in tina chu asang e. Hello, hello. eiboh peh tauhen. Tun koi hile, i pao chu phat ana pe tau te ve. Amasapen pen in hitabang phat pha eipeu Pathen kathangvah in, kei hi khosung mite le insung mite hethei dinga lom themkhat vang chun eihe nan tin, tunia hung kikhom atamjo hin neihet lou diu ahi. Kei hi Helun, Molkon Bazar kahi in, hiche lai insunga chanute lah a aneo nang toh kicheng kahin. Tuni hin kanu le kapa hin, amanin thu eipeh masangin kanu lamte ni hin khohsahna neitah phat masa jo a hi eihetsah jeh hin, ken jong kagel in, insunga chu kapa chun in min phah masat hi henlang le insunga kahung a katoh ding lom chu kakitoh ding ahin. Deisah tah a kanu lamte nin in mahetsah jeh chun kei jong kakigel in, mohseh a iti kiche ding ham ti hi kakigel in, ipi kibol ji ham ti ho chu kahepon. Khangthah chapang atamjo eitabang langse hin, chonna khanna custom hi tabang um ham ti hi kihelou ahi. Hijeh chun keima kigel dan khat a chu tunia hi ka inneipi toh kachapa toh kahung vaikon u ahin, chulai insunga hiti dan a Helun khotucha insung chanute toh kicheng ham tia lungdong jong um maithei u ahi. Pakai Jesu Christa in ngailutna na hung toh chun ichan geina toh ham, ama eingailutnau chu Calvary Cross chunga thi chan geiya dinga mihemte ngailutna pa hung kipehdoh. Hiche ngailutna chu tunia hi keiho chunga um ahin. Hijeh chun hiche kingailutna jal a chu keiho insung chanute khat toupha a chu gouchan kahung chan a, tunia hiche lai muna kahung din thei ahi ti hi mipi ahung kikhom ho hethei dingin chomkhat kaga seinom in. Akichehsan in kisei le, kholang te apha ding sao tah um ding ahin, inuijat nau jong um intin. Ipi hijongle lang chu thil jom hitan tin. Insunga tunia hung kalsong kei hi insungte chanu jipa khat ahi ti chu kaga kiphonna chomcha kahin sei ahin. Kakipah mama in chonna khanna tuni hin kingailutna hijongle thil bol dinga lom tamtah hi bol theilouva ijat inam sung uva hi, hita hi chaplha jeng ahitan. Insung chonna khanna tho theilou, boina jeh, gal jeh, dammona nasat jeh, thil chom chom a hitia hi thil jouse kinot lai in, tunin chulai insunga kanu le kapa hin, kanu lamte ni hin, hitabang tohgon anei theina ho chilha thei a hung hi Pathen phatna jal ahin, kanu le kapa in eikou nukhah jep jeh chun, kanu le kapa in eikou masat jep hile, chamcha seh seh tah kahung vaikon ding ahi. Tuni hin kanu lamte nin eimin phah masat jeh chun, kei jong hin ipi bol ding ham tia kakigel lai ahin. Thil dang kageldoh pon. Kanu lamte ni hi neo jo kei tabanga inchen khosah hin bol ding ahin. Amani dinga gouchin Pathen in apeh chapa ni anei hi. Insunga amani dinga khonung le khompi, inpi hin ngah ding chu ahin. Hijeh chun hetchingna thei thil khat beh vang kikoi hen, tuni naopui na kin hi tia chu melchih thei ding pen a chu, kaloinu Kimneo hung doh le phante. Veineikim, insunga inpi ngah ding, tuni in kachate niu kipuina, kachate niu in khonung sang le keini kapute na kipuina, kanu neo le kapa neo tenin hiche thil hi in ngah dinga bel kang, insunga kin le dong jouse a manchah thei, thupi lapi, kipa golnop, genthei hahsat nia manchah teitei dinga hiche thil hi kahin choi hon ahin, thuchang themkhat beh vang chu kisun le kilom ding ahin, ajole hiche kanu lamte nin jong in isuhmang lou diu. Tuni nikho melchih jing theina dinga hiche thil hi kahin choi hon ahin, nangnin jong adet cheh theina dingin, ajih thei, thuchang sun thei ding aum ahile chulai a hi, thuchang amang theilou dinga thuchang khat beh nana sun hon a, nu lamte nin hiche inpi ngah dinga khonunga ichate niu Pathen in phatthei ahin boh a, inchen louchen a hung khantou hon a, ahung machal hon a, inpi loupi ahin so hon a, hiche nikho le chun phatecha a manchah jing ding, in ngah jing dinga kahin pe hon ahi ti chu chomcha kahin seina hinte, kakipah e. Ka kipah in, kei houlim thei hi, kei kipa thu neo khat beh ka sei lou le, ka lungdam lou ti jeh a chu ka hung dingdoh ahin. Kipa thu ka sei masangin, ka naote ho jousen jong ei ngailu soh kei in, jan hi nikho in, ka nao Boithang jong ahung lou, ahung talou jeh a chu ama ding pon chun khat jong ka hin gong in, aman jong ti hin sanpeh le phante. Chukit le, kei ka pi chu hile umlou ahitai. Ka pi la hin khat aumin ka pi Hongning. Ama jong hi hoimo tah hijongle, aman jong atute ni mel a chi eipe uve ti hi hetthei dinga ponbe khat ka bepeh nom ahi. Jou tengle, ka u Isaac toh, ka gam toh jong hung houlim nan, ka houlim thei ding hung houlim nan tin. Ka pa in jong, in jou hin ahin sei tan. Hiche hi i gamsung u boina in ahin lhun kum hileu, 2023 kum bul March, April, June, July a dinga chu keiho insung mite hi kana kihou khom uva, naopui ding, naopui ding tia hi kana kigon pan u ahitan. Ipi le ipi hung kisutu ham. Ichenkhompiu Meitei ten gal a eihin hol leu kei jong, Manipur a laiya in mun a school kaidan sah ding chu kilal lheh henlang ki-ikhat lheh jongle, meithal hung ginchat sih jongle, koimacha lungmong sela lekha sim theilou ding, adih dia Lalsanglen ahin, ka pan jong ijou in ahin seitan, hung kigo lhansah pan ahitan, a-o hung po pan ahitan. Hiche jeh a chu cha tamtah jong kineilou, cha pasal ni seh seh Pathen in eipeh le, ei jong chun ijo chan a chu, amit hun lou ding chu ahile, amani kona um hitan hijongle, ibol thei chan a chu bol ding tia ahi. Amani lekha sim ikhat teitei na dinga chu, apu Pathen in phatthei eiboh in, kanu le kapa, kasopi ho jal a hichan gei hi tuni chan gei a hung che hamham kahiuvin. Delhi langa jong kanao Boichong ahin, Haoneo ahin. Amani um beh chu ahile, hiti hi kisei henlang hile, mi tampi tah in einuisan. Ahitia pat na hi metropolitan city a hi, metro city a hi kachate seilen sah ding hi kalungthim a um um jing hi. Gal le tol um hi henlang hile, kapa jong hin eijah nom naisai lou ding, kachate ni jong hilai dunga hi kai kai ding hin. Hoilang Meitei gal khat hung um ham, ka dream come true ahi kati le mi tampi tah in einuisan tin. Amani jong Pathen lungsetna chang hon in, apute, kapute, kanu, kapate ho jousen jong tuni na phatthei, Pathen koma phatthei nathumpeh na ho hi, amani a dinga jong lolhing teitei ding ti hi katahsan in kakinem in. Nei jou inting hileng, kanite ho, numei ji neidoh ho seh chu khatcha kagonpeh lou ahi, imacha thilpeh neo khat jong kape, kagong poi. Neilou tah, geuchau tah a hung kigong hi jeh a chu, nanghon jong neina hetthem diu tia kahung tao ahin. Kanu le kapa, kanaote, kasopi ho seh, eingailu uvin, Pathen gam hung lhun kahsea amang theilou ding leiset te ho hi. Thilpeh sil le chen, Sum le pai ho hi ihol chana chu kimu hi. Leiset hi amang thei lou thil ahi, ti ngailutna sang pen a ka naote ho ka nu le ka pan ei, ti hi, eipeh u hi ka kipah mama in, nangho jal in avel vel in Pathen ka thangvah e. Tuni nikho a, ka pu ahin, ka pu pastor pa hin, imacha jong chu kei langa pat a jong chu imacha ka tonpi pon. Nang jong kin thim pua hiche kin a nei panpi u chunga kipa thu ka sei in, ka pa neo, ka nu neo ahin, ka pu te ho, ka pi te ho, tuni a hin thilpeh sang sang a chu nangho in Pathen koma phattheiboh ka chan na thei diu a taona nei man diu chu thupi pen in na chung cheh a ka kipah e ti chu ka sei doh, nung cheh a ka hung din doh hi ka kipah e, keima phat chan chu tan. Tunia hi, Thangneo ga ti dinga chu ama ka mong mong a um e, anu jong a um e. Ahinla tuna dei chung ta a, Bepu ahin, teng le Thangneo pa ahin. Tuni hi keiho tampi houlim da ta ding. Tuna nangin kipa thu mi pakhat hina a nahin sei hi chu ngan si chi tau te, tia ka kinop tuni chun. Phatnom long hi khat pi ahin sei tan. Hijongle, insung mipa khat in tuna puten nei bol nau le, vang le ham nei thumpi nau chu, ka kipa nau mipa khat hina a chu, ka sei lou le, keiho a dinga, themmo sung khat ka hi diu ahi jeh a chu. Thangneo insunga dinga mipa khat hina a chu tuna, athupi pen tah leiset a dinga amang thei, ase thei, abal thei tampi ikipe u jong chu tampi aumin, ahinla amang thei lou ding vang le ham Pa Pathen toh kikamsana, thempupa toh puten kithu a vang le ham giltah nei thumpi nau chunga pen tah in kipa thu sei jou lou, tute insunga kahin pon doh in ahi. Chule, ka ga sei nom khat chu, anu le Thangneo hin ana toh a thil bol hi, i Pathen hou dan u jong hi, hitia hi hou ding chu Pathen hou toh kitoh ahi, tin ka la in. Hiche ka ga sei doh nom chu ahile, chapa Thangneo ahin, anu ahin, pute in a kalson ding thu hi, mi ding chun imacha hi hih jongle, keiho a ding chun neilou te dinga chu it le hal lou thu jong umlou, amanin jong ajo kham chan ana hi, pute insunga chate ni puina ding hin lunggim tah in aneh agu hon jong it lou hel in abol hon in. Hibang chun amanin jong pute insunga maipahna dinga ajo kham chan hon agot hon chu, pute angsunga chu ipi sangtah a koi jou hih jongle lang, gunchu tah a it nei lou hel a, pute anga kilahdoh ding ti chu amani ngaito thupi pen ahi bang chun, puten jong tuni hin leiset thil a dinga akhoh pen tah amang thei lou, tu le leiset Pathen in akoi sung chan geiya um jing ding leiset jong tute ni nahin kenpeh un, hiche jong hi mihem a dinga seijou lou kipa thu, seilou khoh pen tah ahi jeh a chu. Hiche jong hi mihem tampin abol thei lou, abol jou lou, tampi jong tahsa mi hina a hetthei dinga nei kenpeh ho jouse jong hi, puten nei ngailut nau sang pen kamu jeh uvin, nachung cheh uva pute jal in kipa thu kasei kit uve. Chule tunia ngailut cheng tampi nei koupeh uva, tute ngailutna nei vetsah uva, chuteng le taopehna nei nei uva, nei kikhoppi uva, phat mantam tah nei manpeh jeh un, hung kikhom jouse le adeh deh a, hiche insunga pute, chuteng le bahkai a pute, ijakai ho jouse chunga nachung cheh uvin, Thangneo le insung mite kabonchauvin, nei bolnau, kakipa nau sang pen pute anga kahin phon u. Achom lang tah a kan seinau, seikit um le kingaidam utin, kakipah uve, ti chu angsung uva kan kon ahin, seikit, seiding lou um le ngaidam ute, kakipah uve. Aban, nache paipai diu tan tin. Tua hi kipa thuseina, insung bepa a kona, bebulpa a kona hi ding ahi. Hiche masanga chun, Nu Joyce lasa hi kangai nom lheh vang uva chu, kasol ding chu, ka request kit ding chu kakiphat lam ahi tan ken ahinla. Lai la na, nanu, in neinu hin asei sei jenge. Chuche chun, la khat hung sa kit le chun alunglhai mama jeng jeng tho jong. Kangai nom lheh jeng uvin. Pathen loupina dingin kanu nan dei khen ahi jeh chun hin sa doh in. Hello, hello. Tuni, tuteni, kin a, in thempu, Pastor Jamthang, insung miten amasan kajanau kan phong in ahi. Ani in, tuni a, vahchoi la isah diu, Nu Joyce, na chunga insung miten kipa thu isei uvin kan phong in ahi. Abanin, tuni, tuteni, kin a, maicham sempi dinga hung kalsong, sah le lhanga, pi le pu dol, nu le pa dol, pute dol. Nahung jouse, nahung uva chun chibai kana bol man pon. Hijeh chun kana kiseimo in, nanga khu kalhai le, kalhai le, le, ti kah chu nahung lhun uva, ti kah chu nana tou ham chu kana lap pon, hijeh chun nachunga ngaidam kan thum masan ahi. Hijeh hin, phat kichai nung ta jongle, nachung cheh uva kakipa le jal in chibai kan bol in ahi. Kipa umin, Pathen lungset in chang uvin, abul a pat na, phat chan geiya, chaina chan geiya, boina hahsatna umlouva, damsel a phat ho in chaisah uva, Pa Pathen kathangvah in ahi. Kipa umin, tuni a, tuteni maicham ma hung kalsong jouse, chule Pastor pu hi, nachung uva kipa thu kasei toh kilhon in, tu kikhen nung teng le, ahung jouse, kam helou hela, hilanga khu an kong so khom so kei diu. An kong nga jao lou sese chu, tuni a maicham a nahung lou hi, alolhing poi tia insung miten kakilah diu ahi. Hijeh chun, kakipah uve, nachung cheh uva kipa thu kan sei in, keima phat chan chu tante. Mipin, Pathen thangvahna khat nei khom u hitivin, ibonchan ding u hitivin, Houbung la number 25, Pakai phattheina neilha uvin, hiche hi dinmun in, bonchan sa khom u hitivin, banna le an nehna dia taona, Upa Lhunlam, GMA Chairman, Nigam Vaiphei Christian Church. Aman, in nei pui la, in pa dinga, phat te ho kun kha le tai. Kalung kipa ding sa in. Nang ngailutna lung nei peh in. Phat cheh in nei lungset un. Nei thasem un, tha nei peh in. Gamthip kajo lai seuvin. Thangvah thathon choi anin. Na thupha nei peh jal un. Na mi huhhingna ga pung hen. Leija kahin lai seuvin. Tahsan um tah tah nei seuvin. Hijing e tahsan jing nang. O ka Pa Pathen, ka Pathen, na lungsetna vanga ka kin gon u kai thei a nei koi tah uvin, masapen tah in nangma ka thangvah kit ahi. Ka kin gon sung uva ka sei thei lou u, ka sei thei lou, nangma vang douna toh kitup lou tampi nangma dei ka bol kah, ka sei kah um nei ngaidam un lang, na thu toh kitoh a, tuni, tuni, nangma anga vang le ham ka thum kit nau, nangma lungdei sang thum jong nangin. Ajat jat a phatthei neiboh peh uva, akikhen nom teng uleh, damsel cha in hi kalut diuva jong, Pakai Lhagao vin tunia kalson, hiche insung le khosung veng sunga ngailut chengin jong, a inmun damsel cha nangman napuilut cheh dingin nakoma kahin taopi ahi. Kaneh diu an hi tunin lungset tah in, a itih a kaneh jing u navangboh kachan nau ahijongle, tunin avel in, tuteni vang le ham nangman nabohna dinga kataopi nau, phatchaina a, hiche kipana ankong kaneh khom diu hi, nangma loupina le naphattheina hin thum kit a, thangvah toh thua, ane jouse kabonchauva dinga, ka Pakai Jesu Christa mina kahin thum ahi. Kada in hoija kona eipanpi hung ham ti. Kada in hoija kona eipanpi hung ham ti. Pakai ja kon ahi, phatthei kona ahi, ama bou ahi, ka lampi eisalva. Pakai na loupi ngei je, hibang lom ngailu nei chan hi. Lasa nei sim a phattheina nei chan hi. Lasa nei sim a phattheina nei chan hi. Sun ding neilou ima hilou, nang beisa ahom kiu. Nang jing a kingai kahi, ka kingai na nahi. Ka bel songpi nahi, ka lungmon na pe. Thil dang iman ei chamkim sah thei poi. Pakai na loupi ngei je, hibang lom ngailu nei chan hi. Lasa nei sim a phattheina nei chan hi. Lasa nei sim a phattheina nei chan hi. Kada in hoija kona eipanpi. Hoija kona ei panpi.